Һаумыһығыҙ. Привет. Әле генә утырайым әйтәм. Усаҡлар рәхим. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Төшөрмә, төшөрмә. Мындай моментларын бәттәс. Менә әшкенә ташки уже. На паромалары. Саумысы дип әйтеп кереп киттеләр, кемнәр булды икән дип танырга кердек. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Бабайың әле ҡыҙлар күп. Әллә шулай? Я, берәр кейәү табығыҙ инде. Малай ҡыҙлар булғас. Ҡыҙлар күп бит, бер йыйырсың да юҡ. Юҡ, юҡ. Ярай. Һинеке күпме? Алкашларҙы алып кереп килә икән. Минең сәсең теге ҡыҫҡа ғына булып күренеп кенә барҙы юалмырҙа. Ашығып китеп төшөмдө лә ҡуйырға сыҡманы. Мин звонить да, Альвера, әйҙә юҡ ти. Ни? Зөфәр. Мин әйтәм, хәйер юҡ. Инәңдәргә барғайным. Әйе, Майҙаны йырға барҙым да. Төшөрмә әле. Ярай, бәттәс. Һөйләшеп булмай да инде. Ярай. Тик бая теге һарыҡ ҡуйғанда төшөргә булған. Ладно, ладно. Мин бит Әсмә әбине хәҙер әле 10 йыл күрмәнем хәҙер. Бар, ҡара, Әсмә әбиңә. Әсмә әбиңә ҡара. Аңа ғына төбәп тор. Булды. Ләйләгә күрәтеп менә. Ләйләнең дә күрә килә. Шаймы? Ни, әле ул ҡайҙа, нидәме? Отпускада приютта әле апаларында. Һеҙ Бәләбәйҙә тораһығыҙмы? Уфада? Уфада гастарбайтерын итеп йөрөй бит. Уфа гастарбайтерлары. Шунан Әсмә әбей ҡартайып буламы һуң? Юҡ. Матур ғына. Ҡартайырға ваҡыт юҡ. Ваҡыт юҡ. Ваҡыт юҡ. Исламулла һағындырамы һуң? Исламулла һағындырамы тием? Һағына башлағас. Ул ҡуйғанда гөл Ваҡыт бирмәнем. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, ҡайтайыҡ, ҡайтайыҡ. Әле ҡуйып сығырға. Әтеү һин төшөрәләр бит хәҙер. Мин уны ултырғыс бар бит, кер. Андай түгел ине. Былай Бер ҡуя, бер ала. Тәслимә әбейгә ҡарағанда йәшерәк күренәһе бит ул. Шулай Әйе, йәшерәк күренә. Йәшерәк күренә Әсмә әбей. Былай да йәшерәк бит, йәшерәк. Нисә йәш айырма? Ике. Ике, бәттә ике генә йәш айырмамы ни ул? Мында 10 йәш айырмаһы күренә. Ул бит килен белә тора. Минең әргәшемдә килен. Һин хәҙер городская әйләндең. Анда китмәҫ урында мин мында бушлай ғына йөрөйөм бит. Минерва бабай әйтмешләй. Йәй артынан көҙ етә, аның артынан ҡыш үтә. Шулай ғүмер үтә инде тип әйтәйне бит. Ғүмеребеҙ үтте. Әле үткәннәрҙе һөйләп алдыҡ. Һуғыштан хәлләрен. Да. Һуғыштан Шунда эшләй. Минең подружкам шунда. Һымаҡ итеп йәшәймен әйтәм, Таһир. Плитә. Шулай. Элек мин әйтәм. Минең Дубраваға. Анда өйөнә кермәһәк тә көндә Самавырҙы шаҡа белән ҡайнатты. Матур замаҡлар. Башаҡҡа барығыҙ. Кем менән? Халыҡ менән. Халыҡ менән? Халыҡ бар инде. Бала сағалар, әбейләр, бына беҙҙең бала саға янында. 49 йыл бул. Эшләттең һин әле Көҙ шуны. микән, яҙ микән, шунсы хәтер эшләп алмаған. Еләмә 49 йыл. Хәҙер китеп барабыҙ Башаҡҡа. Зыяраттың юлы бар бит. Бына аръяҡтағы. Хәҙер шуның буйлап күмәк халыҡ теҙелешеп барабыҙ Башаҡҡа. Третий яланына барабыҙ Башаҡҡа инде. Шунан хәҙер, эй, халыҡ сыр сыу килә бит хәҙер. Мин әйтәм, был ниндәй тауыш икән тип ҡарайым. Артҡа боролоп ҡарасам, Уйылдан ағай председатель крандасына баҫҡан, ҡайыш сыбыртҡыны тотҡан, болғап кешеләрҙе туҡмай. Башаҡҡа барғанға. Мына беҙ шундай дәүерҙә йәшәнек. Уйылдан кем һуң ул? Шей, Уйылдан ни инде ул? Беҙ бит танымай, белмәйбеҙ. Йәшәне һеҙ белмәйһеҙ. Атаһы Шәңгәрәй. Шунан хәҙер Шәңгәрәй? Эйе, фамилиялары. Шунан хәҙер был миңә килеп етте бит. Килеп етте дә миңә дә салды сыбыртҡы белән. Мин теге йылан шикелле бөгәрләнеп ергә барып төштөм. Күпме ятҡанымны белмәйем. Мына шуны улай иттереп, беҙ тамаҡ туйҙырып йәшәнек. Һеҙ хәҙерге заман тейенә тиген. Рәхәт, шулай. Ҡәҙерен белеп йәшәнек. Шул бер тамаҡны туйҙыра алмай сығып китә торғайны. Ул барғанымы, бармағанымы? Бәләкәй саҡ. Ныҡ бәләкәй сағыныгыҙмы ни? Йәш ҡыҙ саҡмы? Бәләкәй мин монда килгән бит әле. 49. Мин һиңә дозвон эшләмәнем, мин һинекен алдым ул. Мин бит монда килгәнмен. 12-13 йәшлек ҡыҙыҡай булғанһың шул. 12-13 йәшлек ҡыҙыҡай булғанһың шул. Мин кейәүгә килгәс соң 12 йәшлек кенә буламмы ни? Анда математика плохо. Не шундай ныҡ ҡаты председателеме ни? Ныҡ ҡаты председатель инеме ни? Эйе, күп эшләтмәнеләр аны халыҡ. Ни булғас? Ҡаты булғас. Ҡаты булғас. Эйе, ҡаты булғас. Бай эшкә барығыҙ тип ҡыуалар. Талшин Сәлих ағайым 60 йәше тулды ҙа, ул председатель булыш белән шуңа ҡәҙәр 43-тән алып 48-гә ҡәҙәр эшләгәндер инде ул, 47-гә ҡәҙәр. Шунан шул Уйылдан ағайҙы ҡуйҙылар. 48-нсе йылда. Ул эшләне, шунан 49-нсы йылда көҙөм икән, яҙым икән, шунан хәтеремдә ҡалмаған минең. Шул туҡмаған. Кешенең уйына кителеп ҡала шул, ана шундай. Шундай случайлар кителеп ҡала шул кеше уйында. Мынан үҙебеҙҙекеләр давай эшкә ҡайтығыҙ тип барып ҡыуып алып ҡайта торғайнылар. Третий яланынан силсәүит милиция белән бара торғайнылар. Уҡшылар ҡыуа беҙҙе. Күрҙек инде ул. Бер силсәүит белән алырға барҙылар третий брамында. Барсаҡ талайбыҙ. Аҡса кәрәк. Ансын нисәнсе йылдар Минуллаға, Ислам Минуллаға нидән ҡайтҡайны. Армиянан ҡайтып бригадир булып эшләгән. Бәй, аҡса булмағас, аҡса кәрәк. Аҡса кәрәк. Третий бит инде государственный булғас, аңында Уларҙың аҡсаһы бар ине. Шулай тиҙәр шул. Суғарға бара торғайны. Шулай итеп силсәүит председатель Михаил ағайыны бахырҡай көлөп баҫып тора әле лә күҙ алдымда баҙы өҫтөндә. Ҡайтығыҙ инде, ҡайт тип алай үкмәй торғайны. Эйе, Михаил ағайҙы беләһеңдер үҙең? Беләм. Силсәүит, силсәүитта ниҙә бит Колосовка ваҡыт ине анда. Попов ағай эшләне. Михаил ағай эшләне, улар әйбәт ине. Былар бу ваҡыт 53-нсе йылларҙа буламын. Шуларны шулай башаҡҡа да шул йылда наказать ителәләрме шулай? Бит анда аслыҡ йылы булмаған да Минең инде. яҙған яҙыуым бар. Бирермен. Эй, ашлыҡны әҙ бирәләр. Беҙ башаҡ тиеп, нисек Башаҡҡа тә бирмәйләр. күбәйтергә тырышабыҙ. Әҙ бирәләр көҙ көнө. 53-нсе йылда ғына бирә башланылар инде. 53-тә. Ул йылда соло үҫкәйне 53-тә. Шул соло бирҙеләр, бойҙай бирмәнеләр. Шул солоны третийҙың семана боҙайы янды ҙа, шул солоны алмаштырып алдыҡ. 53 ул. Шулай булды микән? Эйе, мин яҡшы беләм. Ниғмәтулла еҙнәм белән апайым беҙҙә торҙо бит. Өй бөтөргәнсе. Шулай. 53-нсе йылда икмәккә туя башланыҡ. 10 йыл аслыҡ күрҙек. 42-ҙән алып 53-кә ҡәҙәр. Ә теге элекке бер фотода птицефермада ҡайҙа эшләнегеҙ һеҙ? Бер фотода тораһыҙ. Птицефермада. Анда мин Тауыҡ ҡарағанда, тауыҡ ҡарағанда алданғы булып ҡарап, тауыҡ башына 75 күкәй алдым. Бер йылға. Йыл әйләнәһенә. Эй, показатель Шултыр шунда. улай төҫә. Эй, шултыр инде шул, эй. Бер апай менән тораһыҙ анда, бер подружка. Бер подружка һеҙ менән тораһыҙ. Йәшел күлнекеме? кем белә ҡарайым. Гөлзаһир апай инде ул. Гөлзара апай. Шул фотоны Анан күргән. фирмада да сарыҡ ҡараныҡ инде беҙ 6 йыл сарыҡ ҡараным әле фирмада. Бәрәсләр ҡыш көнө 6 ай буйына көҙҙән керә ҙә май айында сыға торғайныҡ. Шул ваҡытлар булды микән? Шунан сарыҡлар сығып китсә, мына унан бейек теге сарыҡларның тиресен таҙартырға ҡушалар беҙгә. Бүлеп бирәләр, Бүлеп бирәләр, тирес. Тиресен сығарырға. Рәхәт менән инде. Бағана араһы инде мынанан алып, мынан да хәҙер бар инде ул, оҙон бит инде ул, ҡалын, метрға яҡын. Шуны сығарабыҙ. Еще бүлгеләп теге яғырға әҙерләйләр бит. Киҫкә, киҫкеләп. Кешеләр киҫә торғайны. Эйе, кисеп, бүкәнләп ҡуя торғай. Улар инде ҡайсылары, беҙ тә текмәк. 47-нсе йылда ныҡ аслыҡ булды. Ағайлар бит фронттан ҡайтҡаннар, бер нәрсә юҡ ашарға. Шул ҡәҙәр аслыҡ булды шул йылда, 47-нсе йыл белән. Ҡоролоҡтанмы или нәмәкәйҙән килеп сыҡты һуң? Фронттан ҡайтҡас инде. Ҡоролоҡ булдымы ни? Ҡоролоҡ булды микән ул? Ҡоролоҡ булды бит. Ну, ухатым аслыҡ тигәс тә кеше аслыҡтан үлмәгәндер. Ну, ашарға юҡ инде. Бер нәрсә юҡ. Аслыҡтан үлеүселәр булмағандыр бит ухатлым. Үлеүсе булманы ла, ну юҡ инде. Балтырғанға ҡәҙәре, балтырғанға өлгөргәс, шунан 43-нсе йылда мине итеп селкаға ҡуштылар. 43-тә. Рәхмәтуллин Солтан ағайым белән сәстек тары хәҙер. Әсхау апай бригадир, мин балтырғанға китеп барам. Туғаным син ти тары сәсергә бар. Әҙ булса да ти берәй кешә тары алып ҡайтырһың ти. Хәҙер киттем, барҙыҡ. Солтан ағайым белән сәсәбеҙ. Ә бит ҡашарға юҡ, тыңдар ашаныҡ, атты сирәмгә сығарҙыҡ та. Мына ә бит шул. Тары ашап ятаһың? Эйе, тарыны тың кейен ашап, йылғанан ятып һыу эстек инде. Ни ашайһың, юҡ бит. Башҡа үләҫ килмәй. Эйе, шунан кискене Миннур апай, Валишин Миннур апай, ул юҡ инде, ул үлде. Ул повар булып эшләй. Кискелеккә хәҙер барҙыҡ ашарға. Тары онының сумарын бешергән. Сумар тип атала был. Ҡамырҙы йәйә ҙә ҡалынлайтырып, өҙөп-өҙөп кенә сала. Үткә төйгән дә шунан аш бешергән. Әллә ни булһа ашай торғайныҡ инде. Ашайбыҙ инде. Теге сумар. Бесән сабабыҙ ҙа беҙ килеүгә шул ума суып аш бешерә торғайныҡ. Эйе, көйҙөрә, көйҙөрә. Ирләр белән бесән сабабыҙ. Тәслимә әбей менә колхозның архивный фотоларына эләгеп ҡалған ул. Әсмә әбей нисәптер эләкмәгән фотоларға бик. Нисәп эләкмәгән һуң фотоларға? Нисәп эләкмәй икән? Бер ерҙән дә ҡалышмай эшләнеп бит инде ул. Мин Әсмәйеңгә килгәнсе, может бит эшләгәннәр төшкәндә. Ә, может шулай, мин килгәнсе. Нисәнсе йылда яҙылғанмы? Ой, хәҙер не помню, ул аны асып ҡарарға кәрәк. Талип ағайның Талип ағайның ана колхозный архивларҙан сканер үткәйнем, фотоларын ҡарағайным. Шунда һеҙ күренеп ҡалдығыҙ, Әсмә әбейне бер ҡайҙа табылманы минән дә. Видать, эләкмәгәндер. Ә шунан шул колхозда эшләүҙәр нисәнсе йылға хәтлем булды инде һеҙҙең? Минме? Мәктәпкә хәтлем. 60-нсы йылға ҡәҙәр эшләнем. Эшләнегеҙ, ә? 61-ҙә мәктәпкә эшкә кереп, анан 27 йыл, 28 йылға яҡын эшләп пенсияға сыҡтым мәктәптән. Һеҙ бергә керҙегеҙ бит, мәктәпкә? Мәктәпкә мин һуңыраҡ керҙем. Һин һуң керҙең. Минең алар яҙылған яҙыуларым бар, беҙ яҙылған шулар. Мин һуң керҙем бит ул. Һин әйтеп торам бит, 60-нсы йылда керҙем мин. Фәйрүзә бер йәшлек, 60-та түгел, 61-дә буладыр. 61-нсе йылдың августтың 15-ендә керҙем эшкә, мәктәпкә. Фәйрүзә 60 бит. Мин онотҡан. Мына әбиләр быйыл, мына бит хәҙер уҡатым кризиста түгел, аслыҡта түгел. Нишләп йәшләр әҙ бала табалар икән ул? Бер-ике генә. Ялҡау. Ялҡау. Эт ялҡаулары. Эт ял. Бала ҡарарға ҙа иренәләр. Ашарға ҙа йоҡларға аларға. Эш кәрәкмәй бит хәҙер. Эйе, хәҙер бит инде тамаҡлары туҡ, нәмәкәй. Һин мына йәш балаға бит инде декретный беҙгә 54 көн бала тыуған. Шул ғына, ә? Шул 2 айлыҡ баланы ташлап, сәғәт 9 тулды, уже һин эш урынына барып етәргә тейештең. Бала сумғы яланнарына барып, бала имеҙгән имеҙәсе бар. Шунда барып песән сабып йөрөй торғайныҡ. Шунан Шунан беҙҙе бер фурманға төйәп, бала имеҙергә ҡайтаралар. Шундай булды. Шулай. Һин уже 9-ға өлгөрмәһәң эшкә, һин тороп ҡалаһың, йәйәү китәһең. Шул оло балалар бәләкәйҙәрен ҡарап шулай үҫкәннәрҙер инде. Оло балалар бәләкәйләрен ҡарап бит. Үҫкәннәр. Кемгә ҡалдырып китәһең инде менә? Ҡәйнәләр бар ине беҙҙең. Ҡәйнәһе булмағандар нисәгәндер инде. Бик эшкә сыға алмайнылар инде. Сыға алманылар шикелле. Беҙ инде иртән ҡаҙанда аш бешереп ашайбыҙ ҙа йәһәт кенә сығып йүгерәбеҙ. Ул бала белән юҡ инде иртән. Ул ҡәйнә белән бала нисәгәндер инде алар. Шулай итеп ҡарай торғайнылар инде алар. Ҡаранылар инде ул ҡәйнәләр. 5 бала бит әле ул. Әллә ниндәй таҡмаҡлар әйтеп минең ҡортҡа тирбәтеп ултыра торғайным. Фатима әбейме ни? Эйе. Да. Әллә ниндәй Эшләүе лә таҡмаҡлар әйтеп. күңелле ине ул колхозда. Фатима әбей нисәнсе йылларҙа уже пенсия сыҡты әле ул? Кит минең. Или пенсия булманы миңа? Пенсия алды аҙыраҡ. Алдымы ни? Алды, алды. Фатима апаймы? Эйе. Алды. Алды. Шөйлә алды ул Фатима апай. Минең аҡсам бар тигәнен беләм инде. Шулайтып аҡыра бер ваҡыт. Ну бит халыҡҡа бит ҡулға вообще 60-нчы йылларҙа ғына аҡса бирә башлағандар ҙа инде. Эйе. 60-нчы йылларға хәтлем прописка ҙа юҡ, паспорт та юҡ, документ та юҡ. Аҡса кәрәк тип Тулбайға Буҡсуғарға бара торғайны. Мине хәҙер бит пенсияға сығар ваҡыт етте. Хәҙер бит метрикә юҡ. Хәҙер метрикә юлдайым. Яҙҙырмағандар. 33-нсе йылда ныҡ аслыҡ булған ул. Шул ҡәҙәр. Бу барыбер үлә тигәннәр ҙә балаларны яҙҙырмағандар. Хәҙер бит метрикәне юлланым, хәҙер заказ бюроға барҙым. Метрикә алырға инде. Хәҙер 6 ҡатынбыҙ. Беҙгә метрикә бирәләр. Апа, теге ҡыҙығыңны һөйлә әле, һине ни өсөн яҙҙырмағандар тиләр. Теге ултыралар бит инде комиссиялар. Теҙелешеп. Эй, туғанҡайым, мин тыуған йылда бит аслыҡ булған. Был бала барыбер үлә инде тип әйтеп яҙҙырмағандар тием. Көләләр. Шунан метрикә биргәнләр. Биреүсе мужик әйтә. Килә үлмәҫ апа ти. Үлмәҫ апа килә метрикәңә, һине хәҙер яңы тыуҙыра, киредән тыуҙыра. Күңелле беҙҙең әкиәт. Күрҙек инде, күрҙек. Инде ҡабат шуларны күрһәтмәһен. Ну, беҙ әле саптыҡ инде, ирләрҙән ҡалышманыҡ. Бер миәкәҙән элек бит йыш килә торғайнылар. Мин беҙҙең заманда беренсе райком секретары Нафиков ағай ине. Ныҡ әйбәт ағай ине. Йыш килә торғайны. Хәҙер бит начальство килмәй. Берәй дә кәрәкмәйме уларға. Аның артынан Нафиков ағай, артынан Насиров ағай эшләне, ул да әйбәт ине. Хәҙер бит демократия. Башҡаса әйләндереп әйткәндә, демократия бит хәҙер. Демократия. Ну, хәҙер үҙебеҙгә кәрәкне беләбеҙ. Шулай булғас. Нафиков ағай ат белән бит әле, машина юҡ, килгән. Миәкәҙән. Элек начальствоның кейеме халыҡ кейемендә түгел, военный кейемдә. Гимнастерка, биле булған. Әйбәт крандаста ултырып йөрөйләр. Хром итек аяҡта, башта ла йәшел. Гимнастеркалары ҡолон бер төрлө ни. Бу здоровый Нафиков ағай. Хәҙер тегене сөйләп халыҡ бит ул элек шаян ине бит. Висаға мендерҙе. Шаяра торғайны. Көллә ваҡытта. Өҫтөрәп алып мендек. Беҙгә ни ҡалмаған инде ул бала. Ни шул эштә шаяра торғайны? Эт урыны шаяра Һикһән торғайны. кило булды Нафиков ағай. Насиров ағай ябыҡ ине ул. Эт урыны шаяра торғайны бит. Арынмағанбыҙ. 53-нсе йылларҙа эшләне Нафиков, ни ағай, Насиров ағай. Шунан беҙгә килде колхоз председателе булып эшләне һуңынан. Райком секретарынан һуң. Ә һеҙ менә председателдәрҙе шулай поименно беләһеҙме? Кем артына кем килде, нисәнсе йылларҙа шулай булды? Тәүләй. Һуғышларҙан һуң. Сәлих ағайым эшләне, Гөлдән ағай эшләне. Гөлдана ағай артынан. Нисәнсе йылларҙа? Муталов ағай эшләне. Нисәнсе йылларҙа? Әйтеп бара ҙа. Иҫегеҙҙә бармы? Муталов ағай 49-нсы йылдың яҙында килде инде ул. Мин белмәйем. Шунан Муталов ағайҙан һуң Вәлишин ағай булғандыр ул. Вәлишин ағай артынан ниҙер. Вәлишин ағай нисәнсе йылларҙа? Әй, Ғүбәй эшләне 53-тә. Ансы кем Ғүбәй? Аларҙы судить иттеләр. Башлыҡ урлап. Ғүбәй кем һуң? Ниндәй кеше ул? Идрис ағай колдовщик ине. Шатманныҡы мәле Ғүбәй? Шатманныҡы ине мәле Ғүбәй? Ғүбәй ағай Шатманныҡы ине. Ул колхоз председателе булып эшләгән Шулай ваҡыт. кеүек ине күңелемдә. Идрис ағай то колдовщик та булып киткәнме? Колдовщик булғанмы? Колдовщик булды ул. Нисә колдовщик тип әйтәһеҙ ул? Колдовщик түгел. Ниттеләр кем белә инде? Ә шулай атай торғайнылар инде. Колдовщик. Колдовойға буш. Әй, ни, баш. Колдо китме? Колдовойға баш булғас, һуң шулай тип атағаннар инде. Колдовщик. Шулай ти торғайныҡ инде. Шулай ти торғайныҡ. Бер анекдот бар бит теге. Шул замандағы анекдот бар бит. Тере случай булған шундай жизненный. Бисәләр аяҡларын һәлендереп урман, форманан һәлендереп ҡайтып китеп киләр икән, иртәрәк инде. Ҡояш батҡанса уҡ. Шунан бригадир осраған да ти. Сез нәмәкәй норма үтәрмәйенсә иртә ҡайтып китәһегеҙ тип әйткән икән, аҡырған икән тегеләргә. Бөтәһе шым булып ҡалғандар бит бөтәһе дә. Шунан бер әбей, ҡатыраҡ әбей тороп баҫҡан да, ул колхозның нормасы шул еремнең формасы дип. Әйе. Әйе. Туймай да, тулмай да дип. Булғандыр. Берәр бик үҙәгенә үткәнгә әйткән инде ул. Элек бит эш ҡаты. Эш ҡаты ине бит. Бесән ваҡытында 12-ләрҙә беренсе киткәндә ҡайтабыҙ. Төнгө. Кәбән башлайһың икән, ашламайса ҡайтып китмәйһең. Аны сапҡанда ирләр белән. Эйе, ирләр белән. Саба инек бит. Ай, теҙелешеп. Ниҙә Йәшекүл туғайында сабабыҙ. Райондан килгәндәр бит инде. Салғы туғыҙлы, әйбәт, йөҙләп көйләп биреп тора. Хәҙер ирләр артынан төшкәнбеҙҙер инде ул. Хәбир апай бик шәп саба торғайны бына. Бәләкәй. Туғыҙлы тигәнеңде йәшләргә аңлатып әйтһәң, 1 метрлыҡмы? Эйе. Ҙурлығы. Метрҙан күберәк. Туғыҙлы булһа. Шунан хәҙер Ғалимулла ағай теге әйбәт саба, уларға ярып беҙ сабабыҙ. Хәҙер килде дә теге Миәкәҙән килгән кеше бүтәгә ишеү теге, ваҡ бүтәгә. Эйе, ҡаты. Йәшекүл туғайында. Алды да салғыны саба алмай бит теге. Сыла да үтә, сыла да китә. Мин көлөп ҡарап торам бит инде артында. Шулай итеп ҡарап торҙоҡ шул. Шунан теге минең көлгәнгә апа беҙ бит тип, Өйрәнмәгән бит. Бесән сапмаған бит ти, ғүмер буйына тип. Белмәйбеҙ апа, көлмәй инде ти. Мин рәхәтләнеп көләм теге. Оялып китте шикелле ул. Теге беҙҙең хәҙәрҙе саба алмағас. Шулай. Шулай, ирләр белән бергә тиңләшеп бесән саптыҡ. Рәйсә Давлетшин Хәбир ағай, мин хәҙер Таш йылғаның аҫҡы яғында өсәү тороп ҡалғанбыҙ. Байтағы таш йылғаның өҫтөнә менгән. Хәҙер бит һеҙ ти әҙ сапҡанһыҙ тиләр, хәҙер халыҡлар төштөләр ҙә, бригадир әллә Рауил ине ул, әллә ҡайсы Шаймарҙанов кемдер. Давай үлсә. Давай. 45 тутых сапҡанбыҙ, бүтәгәле ерҙе, бына тиңә. Телен сығарып ҡарап тора Рауил. Бәй, ҡатын кеше тиңә 45 тутых, ярты гектар ер тигән һүҙ бит ул. Тигеҙ ер. Шәп булғанбыҙ инде. 45 тутых ер сапҡан. Сплошной. Тигеҙ ер. Ҡасан һуң ул ҡул эштәре әҙерәк әҙәйә башланы, цивилизация керә башланы һуң? Техникалар әҙерәк. Әҙерәк комбайндар ҡасан ҡайта башланы? Комбайн? Ну, әҙерәк цивилизация, техника ҡасан керә башланы колхозға? Гел ҡул эше генә бардым ни шулай. Техника 53 йылда самоходный комбайн нигә килде, тәүләй башлап. Третийгә. Шунан беҙгә килде инде. 54-ләрҙә, 55-ләрҙә килде микән ул беҙгә. Ну, теге керосиновый тракторлар булғандыр бит инде. Керосиновый тракторлар. Тимер тәгәрмәсле тракторлар бар. Ансы алары һин аны белмәйһең. 43-тә 42-дә теге оло тәгәрмәсе тимер Беларусь. Анда эшләнде Зәкия апай белән Рабиға апай эшләне. Хәмит ағай эшләне. Кемнәрнең кемнәре ул? Менә шуларны әйтеп китегеҙ. Хәмит ағай менә Мөхәммәтйәнең ағасы була бер туған. Мөхәммәтйән. Теге ни? Нажия апай. Сәлимов буламалар? Сөләймәновмы? Сөләймәнов. Мөхәммәтйән ағайның фамилияһы нисек әле? Ине? Кем? Сөләймәнов Сәйил. Ана Хәмит исемен инде ул. Алар эшләнеләр. Рабиға апай, Зәкия апай эшләнеләр. Беҙ экскурсияға барҙыҡ яҙ көнө. Мин аны шунан беләм. 42-дә булырға тейеш ул. Аҡлан өҫтөнә барҙыҡ. Как раз алар теге сазмытыраҡ урынға батҡайнылар, теге трактор сыҡмай. Ул бит тәгәрмәс оло, моно ҙурлыҡ. Тимер тешле, не ул тимер тешле. Шунан сабалманылар бит инде шуның белән. Шул көйөнә ул бөткәндер инде ул. Шунан 49-нсы йылдың яҙында Удва тигән ни алып килеп ҡайттылар. Муталов ағай председатель алып килде. Удва. Әле ул ни тип атала инде ул бына. Туҡ-туҡ. Ә бу мин уже резиновый тәгәрмәслеме? Уже резиновый тәгәрмәсле ҡайттымы? Резиналы булғандыр инде ул. Резиновый булғандыр уже. Туғыҙларҙа. Бу яҙ ҡайтты. Муталов ағай мынанан алып төштөләр аны. Муталов ағай кемдең кеме була унда? Кемдәрнең кем? Председатель. Колхоз председателе. Муталов ағай исемен мин аны Мөхәммәт микән ул, точно белмәйем исемен. Бу фамилияһы ғына. Председатель ине. Исламуллыҡ инеме? Исламулдан инеме? Шатман белән Исламул бер ине. Бер. Родом Исламулдан инеме? Муталов ағай. Түгел. Төп Кимәшнеке ул. Ситтән килгән Кимәшме? Шул уже 60-нчы йыллар. Бумы? Муталов ағай нисәнсе йылларҙа булды? 49-нсы йылларҙа ғына. 50-нсе йыллар була инде. Байтаҡ ҡына эшләне әле ул Муталов ағай. Уҡый, йүнәтләп уҡый белмәй, фамилияһын яҙа белмәй. Шатманда 15 йыл эшләп килде. Беҙҙә күпмерәк эшләгәндер, ансы хәтеремдә юҡ. Ни булған? Уҡымағас баш булғанын күрәһең. Подписым көскә итә торғайны. Фамилияһын. Шунан беҙне теге Теге бу күберәк аның эшен, яҙма эшен бухгалтер эшләне. Беҙне яҙып бөттө микән һуң унда? Төшөп ҡалдыҡ бит. Стажларғамы ни теге? Списогына. Учетларға бит. Шу әпәт трудоденнәргә эшләгәнһеҙҙер инде. Ҡорт. Шулай. Аҡ ҡыяған. Иген юҡ, аҡса юҡ. Ул нәмәкәй ашап йәшәнек икән тием мин. Не? Ул трудоденне нәмәкәйгә әйләндерҙеләр һуң ул? Ул яҙыу нәмәкәй кәрәк булды һуң теге? Стаж өсөн генәме? Ул ни трудың булмаһа һине нитәләр? Ашарға бирмәйләр. Сәксендә әйтһәң, берәй. Өс йыл трудоден эшләргә тейештең, йыл әйләнәһенә. Бартыс. Шуны эшләнек беҙ ваҡытында. 300 трудоденде. Мин Ғабдуллаға кейәүгә сыҡҡанда 300-дән артыҡ инем трудоден. Отпуска вообще күргән юҡ инде ато. Отпуска тигән һүҙ юҡ инде. Отпуск ниндәй булһын анда беҙгә? Ҡыш буйына кәбән төбө ҡаҙыйбыҙ, ҡар тотабыҙ, малсылыҡта эшләйбеҙ. Көҙҙән үк керәбеҙ ҙә малсылыҡта эшләйбеҙ. Колдовой ишек алдына барабыҙ эшкә. Көнө буйына ҡапсыҡ белән ашлыҡ ташыйбыҙ. Икенсе келәткә ташыйбыҙ. Көне буйына шулай ташыйбыҙ. 50-шәр килолы ҡапсыҡты машина башына ырғыта торғайныҡ инде, йәш саҡта. Ике кеше ырғытаһың инде, һаман да бит инде. Ниләр, самосваллар бейек бит инде ул. Акционға ана шул машинаға ултырып барҙым, мине бушатырға ҡушалар. Да, да, да. Анда барып. Сөгөндөр түгелме ни тиң? Сөгөндөр микән ул? Сөгөндөргә ултырып барҙым. Был бит уборка ваҡыты. Ә нисек булды һуң менә ни? Гел эшләү, әҙерәк һабантуйлар, байрамдар нисек үтә ине һуң? Үткәреләрме? Нисек тә барырға тырышайныҡ инде. Күңелле була торғайны. Бик тә. Мына ағас клубларҙа бит. Тәҙрәләр сыңнап тора торғайны. Шимбә көннәр. Ай, ай, клубҡа халыҡ һыймай бит улай. Ана шул ҡара клуб стена ҡырынан круг яһап, йырлап әйләнеп уйнай. Ул бейеүҙәре мин еще помню, был иҫке клубтағы. Теге тимер шариклы бильярдлар шаҡ. Ул шариклары әҙерәк ҡайһы берҙә тәҙрәләрен тишеп сығып китә ине. Ҡабағас нәмәкәй әле ул еңгә, онотҡан шул йырны. Әллә мин дә онотҡан бит әле. Йырлайым икән, мин уртаға алмағас тип табағас, нәмәкәй инде ул. Теге әйләнеп круг йырлап бит инде бейебеҙ. Шунан шундай байрамдар араһында әҙерәк егетләр менән танышыу ҙа була ине бит инде, әйе. Туйлар үтә ине бит инде. Менә егетләр оҙата килә. Әсмә әбей, үҙең нисек таныштың һуң Минер бабай менән? Танышманыҡ, барҙыр алды. Ну, слепой ғына барып алмаған бит, значит, ҡайҙыр күреп ҡалған беҙне. Юҡ. Әй, мине Камал әбейемә утырмаға килгәйнем. Утырмаға? Шунды күреп. Элек утырмаға йөрөү бар ине. Эйе. Кис утырма. Эш тотоп киләһең. Ай-ай. Әйтһәк, колхоз бушатмай бит инде. Эйе. Ҡасып киләбеҙ эштән барып. Бер нисә көн шул утырма, ана шул эшеңде эшләп утыраһың. Бәйләм, тегеләй былай. Ҡасып килгән кеүек инде. Бәйләйһең манда, йөн өйләйһең манда. Нағыш нағышлайһыңмы? Күберәк шул нағыш нағышлай торғайны. Нағыш нәмә кеү? Нағыш нәмә кеү анса? Разия килен ана тигә бит шуны. Сепрәккә эшләп ҡуялар бит шуны. Ул нағышты нағышланыҡ инде. Селтәр бәйләй торғайныҡ тәҙрәләр. Шунда күреп ҡалған да инде, ә? Минеме? Күрмәне, анда ла күрмәне, сонтый мин әйтәм. Зөбәйҙә апайың сығып инде, Зөбәйҙә инде. Димләгәндер инде. Зөбәйҙә инде алып барған аны, сәпсим, ат, берсе ат типкән, Зөбәйҙә инде алып барған. Бөтә. Баласы, ике баласы Зөбәйҙә ингәнең, шунан Ишүк Сафуана ике бала белән Зөбәйҙә инде бер атта. Шунан мине ултыртып, Ишүк килделәр бит инде. Кейеҙгә төрөп. Эйе, кейеҙгә төрөп. Ябығыҙ, кеше күрмәһен ябығыҙ тип, кейенде беш яптыртып мин. Юҡ бит был, кәләше юҡ тип ҡалалар икән урамда. Шулай итеп килде. Шулай димне арҡаһында килеп сыға бит инде, получается. Шул ауылдан ауылға йөрөп, шулай бер-береһен танышла. Моны кем димләгән шулай? Әллә Өнөкәйем, мин армияға китәм. Аны алалар, вай, һин бар тип Ризуан ебәргән бит моны. Минер ағайны. Эйе. Шулай итеп. Шунан анда армияға китәм, аны алалар. Һин барып ал. Үҙе килеп шаярып, төрткөләп шаярып киткән була торғайны. Нисә йәшендә һеҙгә анда? 17 микән ул? 17 йәш. Закупҡа керә алмай. Эйе, эйе, эйе. 17 йәш. Шулай иртә итеп даже. Эйе, иртә итеп килдем. Ир бөтөр тигән инде. Ир ҡалмай тигән инде. Ну, һуғышта һуң, может, действительно ирләр дефицитныйраҡ булғандыр әҙерәк. Дефицитыраҡ ине инде ул, эйе. Мына етеү ҡыҙларға ҡайсы берҙәренә булмай бит. Ултырып ҡала торғайнылар. Йә бабайларға биреп. Шунан никах уҡытып нитеп булдымы? Нәмәкәй булды? Никах уҡытып инде. Тамьян муллаһымы? Эйе, Муртаза ҡоҙа уҡытҡандыр ул һиңә? Шулай шикелле. Ә? Шулай шикелле. Эйе, ул ине бит инде анда. Данлыҡлы мулла. Данлыҡлы мулла. Шәп саҡлары бар ине Муртаза ҡоҙаның. Әллә батыр еҙнә белән икеҙе. Төрлөсен. Ансының мыйығы Чапаевтыҡы кеүек былай итеп бороп ҡуяр ине. Һабан туйларында улар алып бара торғайны бит Муртаза ҡоҙа белән батыр еҙнә. Шунан никах туйлап тороп, нитеп гуляние булмағандыр инде хат. Никах. Ул нисәнсе йылда була әле ул? Никахы? 53-тә килдемме мин? Мин белмәйем. Нисәгә килгәнен онотҡанмын. Мин дә онотҡанмын бит әле менә. Таһирҙы нисә йылдан һуң таптың? 54 налу Таһир. 53-тә килсәм, шул 54 ондырҙа. Юҡ, йөрөнөң бит һин бер ике йыл. Ә тапмай йөрөнөм шикелле. Әҙерәк ялындырып. Балаһы булмай шикелле ул, тип ҡайнарлап йөрөнөм. Балаһы юҡ шикелле. Ҡуй инде балам бер үҙе тип ишү. Туйҙырҙым түгел. Мейер бабай нисәнсе бала ине ул? Фатима әбей? Шул бер үҙе бит ул. Бер үҙе генәме ни? Әттәс. Бер ул. Бер үҙе дә инде. Мыны яр. Мыны яр ашанымы? Ашаттың мыны ярны тип. Йөрөйнө. Мыны ярны ашаттыңмы? Шулай. Тәслимә әбей нисек димләнеләр? Ә? Тәслимә әбейне нисек димләнеләр? Кем разведкаға ебәрҙе? Үҙе йәреп барғандыр, ауылдыҡы бит аныҡы. Юҡ. Сәйҙә апай димләне. Шулаймы? Былай йәреп барманы. Димләп. Не ауылдағыңа ни йәрсәң дә буладыр инде. Юҡ. Улай йөрөмәй генә барҙыңмы ни? Йөрөмәй генә барҙым. Йөрөгән егетләрем тороп ҡалдылар. Әй, йөрөгән егетем. Кем ине ул ахыр йөрөгән егетең? Ни, Насип ине, Туҡсанбайныҡы ине. Туҡсанбайҙа йүнсе әллә бармы? Шунан хәҙер туйға барҙым бит Мәүлә апайымдарға. Бу Насип нишләптер төрмәгә ултырған да, бер генә кис ҡунған да туйға килделәр хәҙер. Фамилияһы нисек аның? Нисәнсе йыл икәнен белмәйем. Юҡ, фамилияһы, фамилия тием. Фамилияһын да белмәйем. Фамилияһын һорап тормаған. Маһира еңгәнең ағаһының улы бит инде ул. Шунан хәҙер барҙыҡ туйға. Бу бит мажай ҡатынынай. Хәҙер бит инде ҡоҙаны Мусаға алып барып сыйлау бар. Эйе, эйе. Хәҙер бу ҡатыны менән икәүләшеп, үпкәләшеп ултыралар Мусала. Мусаламы? Эйе, беҙ барып керҙек. Флүрә белән теге Зәйтүн инәһе кем әле? Зәкиә апайҙың, Зәкиәнең ҡыҙы Флүрә. Ҡолтай. Шунан барып керҙек, аның ҡулында шешә, минең ҡулда закуска. Юҡ, көйгә китереп булмай хәҙер. Шунан бәрәк Ислам тием, танымайһыңмы ни һин мине тинем. Ҡарап торҙо, юҡ, танымайым ти. Нишләп танымайһың ул, мин әйтәм, нишләп оноттоң ул тием. Мин дә ҡыйыу ғына, батыр ғына булдым икән. Ни мин әйтәм Тәслимә, бә, әллә һин генә ул ти. Минең өҫтә аппаҡ кофта, ҡара сарафан, аппаҡ яулыҡ. Теге иҫерегерәк булһа, иҫеректән кем белә әйтәр иҫерек икән. Аптыраны, йөҙәне теге боҙоп ултырған ҡатын ҡырында ул бер төрлө терелеп киткән кеүек булды. Шунан хәҙер Ғабдулла нишләптер туйға бармағайны. Ул бармаған. Хәҙер Моментты файҙалана. Хәҙер эстек инде. Флүрә ҙә эсте, мин дә эстем, Ислам да эсте, ҡатыны ҙа эсте. Теге Бал балаларын. Эйе, хәҙер дүртәүләп эстек мунсала. Әллә ҡайҙа Ашап ултырып. эстек, эйе. Шунан хәҙер өйгә ҡайтып керҙек. Хәҙер минең арттан эйәреп йөрөй бит әй. Мына инәң күте. Уф, мин хәҙер ҡурҡа башланым бит бынан. Һөйләшәйек әле ти. Мин әйтәм, төшәм, мин һинең белән һөйләшәйем, минең бит ирем бар, мин әйтәм. Эйәрткәнһең. Ҡыҙ ни ҡараның һуң, мин әйтәм. Тием хәҙер. Мин әйтәм, үҙең ниңә килмәнең? Тура килмәне бит ти. Өтөрмәгә ултырҙы бит ул. Шул өтөрмәнән ҡайтҡас, был ике ултырҙы. Уларға кеше бар инде, ике мәртәбә өтөрмәнә ултырғас. Эйе. Әлдә бармағаны? Бармағаным шул. Әлдә ағайың алған. Олай-олай берәй бала анан түгелме дә сөйәңе? Ә? Олай-олай берәй бала анан түгелме? Ишетмәй бит бу. Берәй бала анан түгелме? Тегәдәннән яһаманың берәрне ти. Әле ни бармы, дуга? Хәҙер Сабан туйына барҙыҡ бит. Зәйтүнәнең сеңлесе Зөбәйҙә. Йөрөгән ваҡытта инде. Хәҙер Зөбәйҙә белән ҡултыҡлашып китеп барабыҙ Сабан туйында. Был килде дә минең арттан ипләп кенә күҙемде бикләне. Хәҙер мин былаҡа бәтәк тип хәҙер исламға ҡылыҡсаҡ. Шунан аптырап киттем, ул булғас оялып та киттем. Олораҡ итеп һүгенгәс тиген. Олораҡ итеп һүгенгәс тиген. Иртә башҡа ныҡ матур ине ул. Здоровый. Егет ине, ҡарап торорлоҡ ине. Апарыуына йөрөнөк беҙ аның менән. Һин ҡарап тороп ҡына барманың икән был уйнама. Әйтеп торам инде, төрмәгә ултырҙы тиеп. Ул бит арлы-бирле ни булды тиһә, сразу ни итә торғайны. Эйе, элек ултырта торғайны. Шулай иттереп беҙҙе столовойға алып барып, Зөбәйҙә белән икебеҙҙе ашатып, эсереп ҡайтарҙы. Сабан туйында. Һеҙ электән үк Әле дә һөйләп көлә аны. Һеҙ күрше булғанға шулай ныҡ подружка булып киттегеҙме, или электән үк шулай дуҫ инегеҙме? Мына Әсмәй менән. Юҡ, мында килгәс кенә, еңгә булғас ҡына. Был да теге остан килгән, мин Томиянан уҡ килгән. Шулай итеп дуҫлашып киттек. Ныҡ дуҫ булдыҡ беҙ. Беҙҙең араға берәү ҙә керә алманы. Керергә лә тырышманы. Сдача бирә торғайныҡ вовремя тигән. Сдачаны бирә торғайныҡ тигән вовремя. Улай әрләшмәнек. Не, әҙерәк. Юҡ, әрләшмәнек. Әҙерәк уҫалыраҡ инек инде. Юҡ. Юҡ. Бер-беребеҙ менән әрләшмәнек. Юҡ, бер-беребеҙ. Юҡ, менә ни? Икенсе кешеләр белән тиен. Әйе, икенсе кешеләр менән әрләшкән икән дә арлы. Ну, кешегә инде бирешмәнек инде. Икенсе кешеләр шул беҙгә өндәшергә ҡурҡҡандарҙыр. Аптырай торғайнылар, нисек һеҙ шул ҡәҙәр дуҫлар тип. Дуҫлар тип. Ныҡ ни булдыҡ беҙ. Беҙҙең күп кеше ҙә булмағандыр Әсмә. Ысын дуҫ. Минең миңә ҡартнәйем турында әҙерәк һөйләп китәгеҙ ҙә, мин бик әҙ генә беләм менә шул. Оло ҡартнәйемде. Һинең ҡартнәйең школда күләгәҙә генә ултыра торғайны. Күләгәҙә генә. Шунан беҙ шул песән сабып, хәлдән тайып та торғайныҡ. Шунан инде Әле бөтә ташымы? Юҡ, юҡ, сәйгенә дә. Ҡайнамай тигеҙ. Хәҙер Әйбәт эшләмәйме ни? Аңа да өмәгә бара торғайныҡ. Юҡ, ҡасан мин ҡайнар. Өй йыуарға барабыҙ, буҡ суғарға барабыҙ. Юҡ. Әллә Шул әлеге Ганиев Рәүләр урында бит инде, өйө бит ана шул. Шунда уҡ бит. Әйе. Хәлимә апай былай бик әйбәт аҡыллы ине ул ни. Донъяһын уйҙап китте. Миңә ҡортҡаны һөйләй, һорайым әле мин. Миңә ҡортҡаны. Оло ҡартнәйемде иҫемдә юҡ вообще. Бик әҙ генә иҫләйем шуны. Аның белән бергә торманым. Миңә еңгәләр улар ныҡ эстән ине. Миңә ҡортҡалар. Эйе. Эстән халыҡ ине. Алар кешедән алда бөтөн эшен эшләп бөтә торғайнылар. Шуға мин ялҡау булдым бит инде, ялҡау Ләйлә. Ләйлә, ялҡау. Эшләп үләһең әле. Васия апай ҙа эшләп, миңә еңгә ҙә эшләп. Миңә ҡортҡа яратмай айыртты бит. Ялҡау тип. Алар ныҡ эстән халыҡ ине. Мин шул апай ҙа Алар эстән ине. һөйләгәнне һөйләйем мин. Алар шундай кешеләр. Тырыш кешеләр ине. Алар бит инде һөйләүенсә теге ни яҡтан бит, южный яҡтан ни бит ана. Ҡанаҡай яҡларынан ни бит, родом. Миңә еңгә ҡанаҡайныҡ ул. Әй. Алар исламға нисәнсе йылдарҙа килделәр һуң? Нисек килеп ултырҙылар? Алар беҙгә хәҙәре килгән. Юҡ. Әмир ағай тәүге еренән бит инде ул. Васия апай, Мисулу апай, ә бу бабайҙан кемгә барҙы һуң әле ул тағы ла? Аның белән күп торҙом икән ул. Мирас ағай. Мирасты икенсе ерҙән тапты. Мына исемен оноттом инде ул ағайҙың икенсе еренең. Не, мин 53-тә килдем, мин килгәндә Мирас икенсе еренеке. Шулай булдым әле. Бу Васия апай, Мисулу апай, Әмир ағай тәүге иренеке. Ә бу Мирас икенсе иренеке. Мына бу Хәким әбейҙең улы инде ул барыбер. Әмир ағай. Мирас ағайның атаһын белмәйһеңме ни? Икенсе ирен. Миңә әбейҙең икенсе ире. Кем ине? Ни кәрәк ул? Менә ҡасанғы хан замандағы бабайлар. Ну, мин менә әҙерәк шуларны белмәйем дә шуны. Ҡая һин беләһең аны ни? Ну, шуңа белергә тырышам бит менә. Шәжәрә формаһындараҡ әҙерәк саҡ ҡына. Юҡ. Исемдәрен онотҡанмын. Ағайҙың төҫө былай күҙ алдымда тора шул ағайҙың төҫө. Аппаҡ йоморо битле ине. Белмәйем, мин дә онотҡанмын. Гөлбаныу еңгәнең иренә барҙы. Гөлбаныу еңгәне беләһеңме? Аны исемен Асия апайларға, нигә Минулла ағайларға ҡайтып йөрөнө. Байҡай ҡарттың улы бит инде ул. Мирастың ние? Байҡайны ҡаян беләйем? Мин Ахметов инде, Мин Ахметов. Кемдәр ул Мин Ахметовларның ҡойроҡлары әле Истанбулда? Ҡаян беләйем мин. Миңә кәрәк, эйе. Миңә кәрәк Байгилдиннар ниләр. Понятно. Шул Байгилдин ни бит инде ул. Тәүге ире дә шул булғандыр. А то мине сәбәп тәккә миңә беҙ бит ете сыбыҡ ошо нимәгә? Миңә ҡотҡа Зөлфирәне алһаҡ, арбатлы була инек, Зөлфирәне алһаҡ, арбатлы була инек. Хора ине. Белмәйем инде, байлар бит, беҙ хәйерсе, беҙ хәйерсе булдыҡ бит инде. Ярай булһа. Миңә би нимәкәй колхозда да шулай эшләп йөрөнөм, ниттеме? Эшләне, эшләне колхозда. Бик оло Асия апай да колхозда эшләне. Мындагы. Урман киҫәргә дә йөрөнөк Асия апай белән. Рифҡәт туған. Асияһының эшләгәнен беләм, миңә ҡортҡанын эшләгәнен белмәйем. Бәй, ул ваҡытта ҡартайғайны бит инде беҙҙең заманда. Шул ҡартайғайны. Беҙгә хәҙерек улар Разифа еңгә, Рәхимә еңгә, Миңә еңгә, Мизифа еңгә, Ғәффә апайлар, алар бер сорҙағы. Ғайынкамал еңгә, алар бер сорҙағы ниләр бит. Беҙҙең замандағы түгел, беҙҙең заманға бит инде Асия апай ҡыҙы эшләне беҙҙең белән бергә. Асия апай арыу эшләне инде, ой, урман киҫәргә дә йөрөнө. Ана Кәркәлегә урман киҫәргә барҙыҡ 52-нсе йылда. Приска белән. Йәшәһен тигән ауылға барҙыҡ урман киҫәргә. Бер аҙна урман киҫтек анда. Ҡатын-ҡыҙлар, әйе? Беҙ аш бешерҙек. Ансы балалар белән беҙ колхозға барҙыҡ. 52-нсе йылдың декабрь айында барҙыҡ. Балалар белән урман киҫергә барып, аш бешереп, зым, Ансы мәктәптә эшләгән саҡ. Эй, йоҡламай теге балалар. Эшләне инде ой. Зыҡ күп шаяралар да шаяралар төнө буйына. Әрләп бөтә торғайныҡ. Мыҫы мәктәптә эшләгән бит. Мыҫы Шунан шул 60-нчы йылларҙа беренсе тапҡыр сивитләр керткәндәрҙер инде ауылға. Талип ағай шул 65-60-лар тип әйткәйне ул. Элек ти анау фермада ти генератор бар ине ти. Электрогенератор. Сайырка менән эшләй торған. Шунда барып фотолар проявить итеп бирә инем ти. Лотфулла ағай ҡарауылсы ине ти. Фермадамы шунда ҡабыҙып ҡуя ине беҙгә ти. Ә һеҙҙең өсөнсө подружка Рәшиҙә әбей нисек ине? Күрше генә бит торҙоғоҙ бит менә шулай. Пыр-пыр-пыр-пыр таҙа ғына ерен эҙләп йөрөй торғайны. Алай беҙҙең күк ҡапсыҡ күтәреп йөрөмәне. Күберәк Нимәстәке тиеләр менә висаушик. Висаушик булып та торҙо. Ул висаушик булып эшләгәне Лотфулла ағай армияға киткәс эшләне. Шунан мәктәпкә эшкә кергәс рәхәтлеккә сыҡҡанһыҙҙыр инде, ә, андай колхоз эшенән һуң. Беҙҙең заманда эш ныҡ ауыр булды. Эшләп Беҙҙең заманда гел стройка булды. Бер ай силый ғына Миәкәгә барып кирпесен заводтың мисесенән аяҡларҙы бешерә-бешерә кирпес ташыныҡ. Ғәлләметдин ине шоферыбыҙ. Ул эшләй ине. Күт пешә тип аҡыра торғайныҡ машинаға ултырғас. Теге эсе кирпес. Теге кирпес бит инде түшәлгән, аның өҫтөнә бит инде таш күмер салғандар. Күмерләре янып ята, беҙ шунда Ултырып кирпесте ҡайтабыҙ. төйәйбеҙ машинаға. Төйәйбеҙ, төйәйбеҙ ҙә ултырып ҡайтабыҙ шунда. Аҡырабыҙ, күт пешә тип. Бите яланына да барҙыҡ инде ул. Нигә? Комға. Шунан ишле өҫтөнә барҙыҡ. Барып төштөк, Рәйсә белән икәүләп. Шатман Камил алып барҙы. Бала күп бит мәктәптә бит әйе. Бала күп бит инде мәктәптә шыгрым тулы. Мин кергәндә бала 61 йылдың августында, августның 15-ндә керҙем тинем бит. 120 бала ине, 2 смена уҡый ине. 2 смена. Мискә яғам, 3 мискә, өйҙән юам һәр көн. Мискә яғам. Шул ағас мәктәптә. Теге иҫке мәктәп. 61 йыл инде был. Тиҙ һыуына бит инде, әйе. А то сәғәт 9-ға хәтлем уже бит 7-ләрҙә үк килеп яғырға кәрәк була бит инде, әйе, иртәнге. Смена белән уҡыйлар. Төнгө сәғәт 10-да ҡайтам, ҡайтып сигеҙ һауам, балам ултыра илап, маңҡасын ағыҙып. Шулай. Кемдәр инде анда 60-нчы йылларҙа директор? Директор школы. Бу мәктәпкә 70-нче йылда күстек. Ағас мәктәптә кем директор ине? Андамы? 60-нчы йылларҙа кем директор ине? Илдар Шәрифянов ағай. Шунан ни? Исемен оноттом мин. Һин белмәйһең. Ансын. Иң беренсе мин кергәндә тәүләй башлап 5-нче класс асылды бит инде, 5-нче класс асылғас мин 61-нче йылда керҙем эшкә. Шәрифянов ағайны директор Шатман белән берлектә бер ни тип атала? Филиалмы? Әй, мәктәп филиалы. Фәрит ағай завуч булып эшләне, ул йыраҡтан килгәйне. Шунан инде ни? Нисәнсе йылларҙа? Шул 61-нче йылларҙан йыллар инде ул. 61, 62 шунан килде мында Хайрулла ағай эшләне. Хайрулла ағайҙан һуң Хайрулла ағай нисәнсе йылда эшләне? Аны хәтеремдә ҡалмаған. Хайрулла ағай күпмелер эшләне ҙә, тороп мин һөйләйем. Шунан хәҙер Хайрулла ағайҙан һуң Талип уҡып бөттө. Заочный уҡырға керҙе, заочный уҡыған ваҡытында шул мәктәптә эшләнек. Шунан был мәктәпкә күсер алдынан файл килде. Файл нисәнсе йылларҙа килгәндер был. Мәктәп Файл бөтөрттө моны. 70-нче йылда төҙөлөп бөткән бит инде. Датаһы бар инде теге стенаһында. Яҙып ҡуйылған бит инде. Файл теге мәктәптә туҡтап Маһинур апа эшләне. Килде. Ул 8 йыл эшләне. Мәктәп юбилейына да килде бит әнә бер апай. Шул Маһинур апай килде бит мәктәп юбилейына. Юҡ, килмәне, Марс килде. Марс ағай да килде, бер ауыр ғына яулыҡлы. Маһинур апа килмәне. Килмәне. Рәфис эшләне. Шатманныҡы. Онотоп торам. Талип эшләне. Мин байтаҡ директорлар ниттем ул. Әхмир бер йыл эшләне. Дәүләтшин. Әхәйр ағай ҙа эшләп алған да инде. Әхәйр ағай бер йыл эшләне ҙә ул ташлап китте. Ҡатыны торғоҙманы бында. Бер йыл эшләне. Әхәйр ағай ана кирпес келәт салды ансы. Шунан Маһинур апа, шул Хайрулла ағай бер йыл эшләне ҙә Маһинур апаны китерҙеләр. Ул икенсе ауылдан, эйе бит? Ул икенсе ауылдан, Стәрле яғында нәмәкәй Федоровка тигән район бармы әле? Улар Стәрлебаш яғында. Шунда төп ние шул инде, тыуған ере. Шунан аның атасы военный ни, пленный булған да Хабаровскийға ебәргәннәр. Ҡайтармағаннар атасын. Бу семьясын шунда алған. Маһинур апа ана шул Хабаровскийҙан килгән инде ул. Төп нинеке ана шул Стәрле яғында. Әле 8 йыллап эшләне инде ул. Һеҙ шулай итеп мич яғып, иҙән йыуып, ашарға бешереп, шундай весь бөтөн ниләрне. Ремонтлар весь һеҙҙең өҫтә. Анда бит балаларға ҙа ашата инек кешеләр. Бер ай бәрәңге сығарабыҙ көҙ көнө. Колхозға ҙа, мәктәпкә ҙә. Яҙ көнө әпәт утайлар. Мәктәпкә шул бүлеп Шунан килә торғайнылар. Мәктәпкә утын киҫәбеҙ. Барып балалар белән 70-әр балаға ашарға бешерә торғайны. Урманда да. Менә шул мәктәп йылларында иң ҡыҙыҡ мәлләр нәмәкәйләр иҫегеҙҙә ҡалды, Әсмә әбей? Мәктәптә эшләгән йылларҙа. Шебутный балалар бар бит инде, менә особый выделястелгән. Балалар белән барып урманда эшләп, шунда куынып йөргәндә кызык күп ине. Аш пешерәбез дә, ашатабыз да, шуннан йокларга ятабыз бит инде. Кайда ул? Урманда, урманда. Ә? Шулай итеп йөри торган. Урманнан Киңәштең клубына киттек шул. Балалар да алып. Шуннан клубтан кайтып торып, клубтан кайтып торып теге суык яланда ятып йоклыйм. Бу йоклай алмый. Мин кап җиргә ятып йоклыйм. Исем дә китмәй. Бу аунай да аунай. Йоклыйм да йоклыйм, йоклап булмый бит. Исем дә китмәй. Утырыгыз, кызлар. Әйдәгез, кызлар, яшь кызлар. Әйдә, кызлар диләр. Кайсы баланы ныграк яраттың, Әсма әби? Рәмисне диген. Барын да диген. Юк, берһен генә әйт. Любимчик була дип барыбер. Кызларны гына ярата торгайным мин. Малайларны яратмадым бит. Кызлар бәләкәй гүзәлдер инде. Гүзәл инде, ие. Бәләкәй кешене яраталар бит инде. Бәләкәй яратыла бит инде. Мине яратмаган. Сине яратмаганнар монда дип Кызларны яраттым динем бит. Кызларны яраттым дип. Гүзәл любимый аның, Гүзәл любимый кызы. Менә кайта инде быел Алла бирсә. Любимый кызыңа барасың инде. Бәләкәй кыз була инде. Не зарубеж кунакка бардырып кайтмайсың соң Әсма әбине? Сакыра да ул бар булмай инде. Әсма әбиең туалетка барса ярар. Сакыра ул. Ничек барабыз? Ничек барабыз? Италияларны күреп кайтырның, Әсма әби? Италияларны күреп кайтырның дим. Италиядә мәле? Италия шикелле. Италияла, е. Миланда. Ничек шулай еракка сыгып киттеләр алар? Кеше кирәк. Зилия кайтмадымы? Юк, шунда ул миңа контрактка сыкты ул связьга. Тегесе ире. Әсма әбине күреп, "Эй, молодец, фу, күз тимәсен" дип язган. Япь-яшь бит әле Әсма әби. Зилия, Зилия. Зәлия. Саппухның Зәлия. Саппух. Бигрәк турыга. Сезе күп тел ынтыла, сүзләр ынтыла. Саппух. Иркәй өйләнмәгәнме соң? Кемнең өйләнгәндер ул? Өйләнгәнме? Бисә көткән диләрме? Майлары. Майлары бишәллә кая, бишәллә кая диләр ине. Өйләнеп беткәннәр. Әйе, уже башкалар. Ә Фатихтың? Фатихтың ике малай да өйләнмәгән. Менә дигән малайлар йөриләр әле. Олысы Ишембай янында, Ишембай белән Стәрлетамак уртасында авыл. Ни? Кантюковка. Түгел, татар авылы. Шунда өй төзеп беттеләр почти. Хәзер внутренний эшләре генә калды. Кара пешермә тагын. Пешмә, рәхим. Шуннан, бәләкәй тоже авырый инде почти. Инвалидность бирделәр. Авырый почкалары, авыру инде. Алама тей бит, Василий әйтә. Әйтәм, не ул, алама булгач сразу нитмәнегез соң диләр. Ә Таһир? Инде Таһир. Ә ул шул тота парикмахерский. Бисәһе белән яшәмәйләр инде. Бисәһе белән икенче матурына бер бисә белән яши. Кем Талиб өенә кердеме? Или теге кызлар өендә яшәй иде? Талиб өендә торам. Талиб өендә торам. Шулай да, ул Фәйрүзәнең өендә тора инде. Кайсыныкындадыр? Кияүгә? Бу шәшке тора. Был абзыйыгыз теге режиссер Михалковка охшап киткән хәр. Әйе, әйе. Никита Михалков. Никита Михалков, әйе. Шунан Мәләүз ничек анда дөбердәй? Бер матай әллә берне дә биреләме? Теге иммигрант халык туламы? Иммигрант халыклар тула башланымы? Ой, анда паспортны солып постоянно киләләр. Безнең сельсовет кышында бит, якын гына. Күп шуф алган. Химзаводны металлумга разбирать итеп баралармы? Ике цех янда. А? Ике цех. Цех шулай. Тәмле генә. Салаватскийга алган, Салаватскийга. Сәйен белән. Салаватскийга отнеслиме? Шәрбәт. Салаватскийга алдылар. Завод. Нефтехимия. Шул азотный кислота да, нәмәкәй шулмы? Сых. Серный кислоталар инде шул. Инде выгодный. 74-тә гөрләп тора ине. Без кайтканда, без яшьләр ине. Тусы кая бар? Феддим. Торып калам, былай итеп ышкыйтыңмы? Мин картайым ияреп киләйем бит кисеп торырга. Әсмә әбиләргә. Картайым, Әсмә әби шак-шок баласын бәрә дә бәрә ине инде. Шакылдата ине теге станокларында. Бәй кисеп торып та суга торгайнымы? Шакылдатып. Шакылдата гына инеме? Көндез генә. Былай тәмле икән. Мин бик яратмыйм. Көндез сугып буламыни? Сугып буламыни? Көн буена эш. Каты сәйсәлмә баядан бери килә ине. Я каты итеп, не баяда куя ине бит ул. Юк, кайнамам да кисә итек. Юк, иске юк бит ул вакытта. Соңнан гына була башланы. Науран апайлар, бездән зурлар. Ни инде ул? Начальник бит, главный бухгалтер. Алар бал куя торгайны, мискә белән алып барып, үзләре. Парлашып эчә торгайнылар. Без шунда агач төбендә бер чәй эчеп йоклай торгайнык, кызлар. Ә не йоклай инде? Не, юлга кунабыз, прискә белән барабыз. Кайтканы көтеп алабыз. Прискә нәмәкәй ансы? Брискә. Брискә нәмәкәй? Брискә инде, брискә. Әле бриск үтеп китте бит менә, шос үтеп китте. Арба. Вот шулай бит. Таяк кына куелган да, тәгәрмәс куелган. Ике ат егелә, теге арбасы олы бит инде, арба дип аталмай, брискә дип атала. Форма бит мондай рәшәткәле, ә моның рәшәткәсе юк. Арба икенче, фурман икенче, брискә икенче. Брискә белән инде күбрәк урман ташыйлар, ашлык ташыйлар. Озын инде ул. Озын. Лапас күк кенә инде. Бестедер бакайны шунда котырып. Я менә моның озынлык арба. Ике Моналай бер агасы бар, ике бер ат, бер якта бер ат, ике ат егелә. Шул брискә дип атала. Ике бүрәнә, үгә тәгәрмәс кенә куелган ул. Дүрт тәгәрмәс. Әйе, дүрт тәгәрмәс и всё. Бары фурман күк тә, дүрт тәгәрмәс. Тотынышы юк, Фурман күк түгел инде, икенче төрле. Атаем ашлыкны тоже шуның белән ташыды нигә? Сәсәргә. Зөфәрнскәй. Тотып бейгәннәр, үрдәкләрен балы шырып. Өстәлсенә менгән дә, утыргычка менгән дә, Шырып исерә дә бал белән тегене, теге балны үҙе тагыла. Үрдәк тысып ебәрҙе ти. Үрдәк балалары бар ине. Кызык ясарга булышканмындыр инде. Хәт яулыгын матурлап бәйләйен дә. Шулай Историяга кала бит, история. Миңа турлап куйдылар. Матур итеп бәйлә, тешеңне авызыңны тасмай. Әлегә һәм шуп килдем дә инде битәс. Матур төштең дә инде. Кайчы өйләндерәсең дә куя. Мин шунда ни алып бара башланым әнә. Элек бит менә Талип агай фото төшеп йөргән. Тарихны дигән, авыл тарихын. Мин ниятергә шундай олы яшьтәге әбиләрдән һөйләштереп калдырасы килә. Әйе, анан Ә то сәсин бөтен дөнья онытыла ул. Кино эшләргә уйлайсың монда. Әй, шунда архив алып барам. Талипны төшергән, сөйләндергән. Кемне? Талип агайны. Туганнан башлап. Ахмер агайдан интервью алдым, Талип агайдан алдым. Тагын олы яшьтәге кемнәр бар монда? Менә Фатима әбидән һөйләндермәгәнмен элек. Һөйләндереп калдырма. Венер дә булырга тиеш. Син түгел мине төшереп алдылар бит аны. Венер төшерде. Венер менә ул. Туйда гына түгел, тагы Айрат син төшермәдең микән? Түгел, түгел. Уфадан килделәр. Фатима радиодан килгән. Бүләк бикәнең үзендә бәйтләр йырлап утырган. Монда Нурһанигә дә төштек без. Синең белән икәүләп теге артисты сәсәтеп. Сәсәтеп? Көлдереп мени? Көлдереп сәсәниләр. Артистлар бал белән. Ике артистны. Артистлар белән төштек мени әле без? Төштек. Башың эшләйме или бераз килә? Көндердең ой. Юк, берәй түгел. Мотоцикл әйдә. Мотоцикл үтеп бара. Эшләп йөр. Свинья керттем. Шамилдер ул, Матайда йөрде. Әллә менә. Эсмәйсең. Юк булды. Какай утырасың. Элек ничек алай туйлар өчәр көн булган соң ул? Шуны аптырайм. Бер атна. Дүрт көн. Бер атна ята торгайны Гали. Ике атналар буена да ятасың, кода заткас кире ятасың. Тукмас. Ике баланы алып китәм. Томянга барсам. Шул бер атна ята торгайны. Ул әҙерәк 60-70 йылларға киткәндер инде, әҙерәк хәлле керә башлағас. Эйе, эйе, хәл керә башлағас инде ул. Дүртәр кис ҡунаҡ. Ҡайһы берҙә нығыраҡ эсеп, яңғышып китсәң, атна ҙа булғандыр әле. Ә бында хужалыҡ кемгә ҡалып тора һуң? Күршеләргәме? Фатима ҡотҡа. Фатима ҡотҡа. Эйе. Ҡыҙлар аулаҡ йөрөп үҫә килгәс. Үҫә килгәс. Ә беҙҙә ул булмай торған юҡ, беҙҙең Шуя әйтәйем әле, ҡыҙы төшөп ҡалған, Гүзәлме ҡайҙалыр төшөп ҡалған. Тимәшкә китеп барған. Ул бит нигә китеп туйға түгел, нигә? Ул кем мал ашына китеп баралар, мал сойғаннан ти шуңа китеп бара инде, ҡыҙы юҡ ти, төшөп ҡалған дип. Кем тиһең әле? Ғәфиә апайның ҡыҙы. Бәләкәй Гүзәл. Эйе, эйе. Ул Гүзәл кейәүгә сыҡтымы ул? Юҡ. Тәки сыҡманы, ә? Эйе, Мин икән, ат булдыҡ микән, шунда хәтлем бармаһаҡ дип ат егеп дип. Әле йөрөнөк шул инде, йөрөнөк. Мына шул беҙҙең класс мине. Әле Тимәш. Күрҙем. Ҡанаҡай менән Бикуға бара торғайнылар. Ат белән. Ул бит әле беҙгә 30 километр, 25 кенә түгел. Юҡтыр, юҡтыр, утырлар. Юлға ғына 25 бит әле ул. Йәйге юл. Ә был менән ағас клублар ҡасан асылып китте инде? Или электән үк бар инеме? Юҡ, электән юҡ. Электән үк бар. Здание булған бит электән үк. Электән юҡ та. Бындағы клуб не элек мәсет бит. 18 йылларҙан Не шуны рәтләп кенә алдылармы? Не мәсетте шул клуб яһағаннар. Эйе, эйе. Мәсет. Мәсет булған ул. Мәктәп түгелме ни ул? Түгел, түгел. Түгел. Аҙаҡта ғына мәктәп, шунан беҙ уҡығанда мәктәп булды ул. Ҡайнандыралар. Клубмы? Эйе. Беҙ эләктекме? Беҙ белгәндә үк клуб ине инде ул. Беҙ үҙек килгәндә клуб ине. Шунда уҡыныҡ тинеләр инде. Юҡ, Беҙ уҡығандар, уҡығандар мына анда кемдәр уҡыған? Рәштәғайнар заманында уҡығандар. Уже беҙҙең заманда клуб ине инде ул. Клуб булған инде ул. Һаман да. Клуб түгел, мәктәп булған, шунан клубҡа әйләндергәндәр. Мәсет булған ти. Мәсетме ни? Шунан мәктәп булған. Беҙҙең ауылда мәсет төҙөргә уйламайҙар. Мәсеткә йөрөрлөк кеше бармы? Йә. Һеҙ мына ҡартайһағыҙ. Юҡ, бисмилла тип әйтеп булмай әле. Мына Зөфәр уҡып йөрөй. Юҡ, уҡымайым. Былай ғына бит ул. Организм. Былай уҡып йөрөгән түгел. Беҙ белгәндә һуғыш ваҡытында клуб ине инде ул. Апайым 40-нсы йылларҙа бөттө микән, дүрттә. Рәшит ағайым 42-ҙә бөттө, мин 42-ҙә керҙем уҡырға. Уже анда клуб ине инде ул. Мәктәп ана шул. Хәҙер Ҡайһы беренең кейем булмаһа, сабата белән дә йөрөй торғайны инде. Бәй, шулай инде, сабата ул заманда. Юҡ. Мында төшкәндә сабата белән йөрөмәгәнһеҙҙер инде. Ул бәләкәй саҡта ла булғандыр. Юҡ. Әле мин килен булып төштөм 56-дамы, 57-нсе йылдамы. Аяҡта сабата ине әле. Шулай инде, Тулайыҡ белән. юҡ. Туланы инде аны үҙебеҙ һуҡтыҡ. Апайым менән икәүләп баҫа торғайныҡ туланы. Баҫаһың, тәүләй һуғаһың. Көҙгө инде иләйһең, буйға, арҡылыға, яҙғы инде иләйһең. Шунан эре генә ҡылысҡа теҙәһең, тәүләй көрөгә, анан ҡылысҡа, шунан һирәк кенә итеп һуғаһың. Тартып, тартып ултыраһың. Юҡ, асып ҡалаһың. Мин йөннән нитәләр икән шул теге. Юҡ, мына алай иттереп Кейес соҡҡан кеүек. тегәбеҙ хәҙер. Салыш нитеп китереп инде. Косой иттереп. Хәҙер теге ҡапҡа бар ине бит, ҡайырмаҙан эшләгән. Әйе. Шуныңа баҫабыҙ кейеҙне. Төнлә баҫабыҙ. Шунан инде ул мына уның иңнелек була бит инде, тула. Шул мыналай ғына ҡала. Шулай ҡала. Шул ҡуныс мынсы. Шунан башты мыналай иттереп кисәләр. Шунан мында тағын үксәне ике яҡлап китереп ялғайһың, аҫтын бөрәһең, шунан мыналай иттереп олтораҡ формасына китереп тегәһең. Шунан башты тегәһең дә теге ҡунысҡа теркәп тағын тегәһең. Бына тигән тулайыҡ. Аппаҡ матур була торғайны. Йылы булғандыр ғой, ә? Матур, аппаҡ. Йылыйны, йылыйны. Клубҡа берне кейәбеҙ, эшкә берне кейәбеҙ. Сабата да шулай. Кеймәҫ инегеҙ. Шыҡылдап тора инде. Я теге мында хәтле гетер Я аппаҡ матур бит, тулайыҡ. Татарлар алдап сүбәк атып суға торғайнылар сатыу өсөн. Араһында. Сүбәк? Алар теген ине. Бәй йөн күп кәрәк бит. Шунан ҡара йөндө атып, сүбәк түшәп, салбар, куфайка сырай торғайны инәйем беҙҙең. Сырма салбар сырай торғайны, куфайка сырай торғайны. Ҡара йөндө атаһың да, арҡау тип атала инде аталғаны. Ансы. Шулай. Ә клуб эшләре нисек дөрләтәләр ине? Коммунистлар ни эшләйләр ине? Теге комсомолецлар нисек дөрләй ине анда, ул заманда? Комсомол эше бик ни булды инде ул? Собраниелар дөрләтәләрме? Выборлар тегеләй былай. Собраниелар атайымла ҡайтайын сәғәт иртәнге 4-тә 5-тә. Собраниедан. Эйе. Ҡарға итеп, әрләшеп, ни итеп. Эйе. Арыу талаш бара торғайны инде. Бөтә халыҡ собраниеда була ине. Комсомолец тип алға нигә ҡуялар инде һине? Эшкә, ауыр эшкә, нимәгә һин? Һин комсомолец, давай. Вперед. Ҡайтҡасан һинеләр. Тәртипле генә йөрергә булғандыр. Барығыҙ да эсеп бөттөгөҙ, мин генә. Беҙ шулай бит ул, уңғанлар, шәп итә беҙҙә ҡояш сатып. Әсмә әбейгә ҡушылса бит. Хәҙер йәшләрҙе заставишь. Дурак булған сытиләр ҙә ҡуялар бит, шулай итеп эшләнек, былай итеп эшләнек тисәк беҙҙә. Иҫәр булған сыт бит ул сытиләр. Киноларҙа күрһәтәләр, наркотик. Кинода ла яҡшы. Заманы шул булған аны. Ашарың алмағас иҫәр булаһың инде. Йөрөгәндәр собрание йөрөгәндәр, дүрткә иртән. Собрание. Собрание булмағандыр инде. Дүрткә. Дүрткә бишкә хәтле нимә әйтәләр ине? Не, шул хәҙәр ватыҡ емеректе төҙәтергә рабочий күп. Мына Ленинградлар, Сталинградларҙы бит әҙме халыҡ ебәрҙеләр. Вербовать итеп. Ә бит шуларға ашарға кәрәк. Ә бында беҙ как-нибудь жить тиләр мына райкомдан киләләр ҙә бөтөн ашлыҡты сыпырып алып китәләр. Лилем бабайҙың 50 йәшенә бер колдовойҙа иген ҡалдырмай алып бөттөләр. Мына тик бәрәңге үҫкән быйыл. Нисек кеше Бәрәңге ашайһыҙ. Мына оҙатабыҙ игенде. Лилем бабайҙың 50 йәшлегенә. Мына шулай иттереп китереп ҡуя торғайны. Насиров ағайҙың Колдовойға эшкә барабыҙ, көнө буйына ҡапсыҡ күтәреп йүгерәбеҙ. Өсәр биҙрә салалар. Мына һин көн буйына ташалар шуны. Теге симаналыҡны бер келәткә салалар, салдыралар. Шунан тағы ат хутын бер келәткә салдыралар. Олаптасын бер ергә. Олаптасын бер ергә. Ашарлығын бер ергә. Теге келәт арасы бар ине. Арыу бейек бит инде. Менеп булмай теге ҡапсыҡты күтәреп, өҫкә мендереп салырға кәрәк, өсәр биҙрә әйберне бит. Ауыр. Шаяра-шаяра ишү көлә-көлә йүгерешә торғайныҡ әле. Бер-берен әйтеп йығабыҙ. Ҡапсыҡты кигенә. Шунан торабыҙ. Кәрештә халыҡ күп булғандыр ул заманда. Не күп йөрөй торғайныҡ инде. Не, өс бригада, бригадада мына бесән сабырға йөрөй торған 30 кеше, 35 кеше йөрөй торған. Әле 35 кеше түгел, 5 кеше дә юҡ. Эйе. Бөгөн әллә дүртәү биш ай саҡтан әйтәм, ох, Исламғолның ас ирләре тием. Рәсүл, Зөфәр, Хатҡулла сыҡҡаннар, алтмыш нисәгә еткән әйтәм, алтмыш бишкә еткән. Мин әйтәм, Исламғолның ас ирләре тием. Аслар инде. Аслар, ас. Самый ас. Шул ғына башҡа ер. Эйе, башҡа ерләр юҡ, ниләр. Магазин янында торалар тигән өйҙә. Ҡалғаннары. Уже мындыйлары бар, алар сыҡмаған бит инде. Иҙрис ағай менән Кәреш Тәслимәнең икеһен арҡанға бәйләп һыуға сала торғайны. Ә шулай бер үҙебеҙ эшләйбеҙ, үҙебеҙ шаярабыҙ бит. Бер Ниғмәтулла еҙнәмне Ҡуш йылға башында ҡыуам, тау үренә әйткәйем, тоттормай еҙнәм. Һыуға салырға. Шулай шаяра торғайны. Кинйәбай ағайын әйтә инек бит. Кинйәбай нәттәй торғайны. Систереп ыштаннарын итәбеҙ тип. Әллә яҡынлана, үҙе шулай этлеген инде. Үҙе шулай торғайны бит, Кинйәбай. Кәрестеке. Нурсолтан Түгел, Әнвәр мине байҙа. Йылғаға бәйләп салабыҙ шул арҡан белән. Аттың арҡанын алып әйтәм, ҡуй, бигерәк дөрөҫ булған. Сыу сибешеү, сыуға батырышыу, хәҙер андай. Бәйләп ырғытаһың ни өйҙә? Йылғаға бәйләп ырғытаһың. Бәйләп салабыҙ икән. Ә нисек йөҙөп сыға унда? Нисек йөҙөп сыға батмайынса? Йылға бит ул, батҡан инде ул, һинән нәҡ беләһең. Ҡуш йылғаның йылғаһы. Йәне түгел бит. Йәҙе буйы тола кеше кискелеккә йыуынырға төшә ине, уже йәшләр. Эләктеңме тик мине бер яңғыҙым ҡалғанмын да эләктереп алып итеп бәрҙеләр һыуға. Аса бит аның станда эшләгәндә. Ниҙә? Тирмән инде. Эйе, эйе. Тегермән йылғаһы буйында. Әрләш тә юҡ ине, талаш та юҡ ине. Юҡ. Йырлап баралар, машинаға ултырып беҙ әле. Йырлап ҡайтабыҙ. Шул брискеға ултырта торғайнылар инде. Шулай. Тырмас, һәнәк, салғы. Күк шаяра торғайны үҙебеҙ, үҙебеҙ эшләйбеҙ. Бараған да белмәгән. Тәслимә әбей һөйләй бит Тулбай теге Сәлим ҡарттайның икенсе хатыны бит инде. Эйе. Хәҙер инәйем ти алып китте ти Москваға ти 40-нсы йылларҙа. 41-нсе мартларында инде. Эйе. Тамъяныҡы булған түгелме ул да? Тәслимә ҡортҡа. Кем ҡортҡа? Тәслимә Сәлим ҡарттың икенсе хатыны. Тамъянмы? Бында ҡоро икмәк кенә кимерәйнек ти. Инәйем алып сығып китте ти магазиндарға. Анда ти колбасалар ята ти. Анда ти аҡ похолдап торған икмәкләр ти. Кейем нәмәкәйҙәр 3 һумға мине 5 кейендереп сығарҙы ти. Горошоклы күлмәкләр ти. Ул Ленин бабай айтып тора ти, һөйләп ти. Ул бит һөйләмәй ти, уны громко говорит, шунда һөйләй бит ти. Шунан баракка барып кергәс, 1-2 сәғәт лампочкаға ҡарап ултырҙым ти. Был нисек? Елгә дә һүнмәйенсә яна да яна ти. Әле ни күрҙекме ни инде ул? Мин 50 йәшкә еткәндә генә күрҙем поезд. Ниңә аптырайһың? Бер ҡайҙа ҙа сыҡмағас. Ике крайҙа, крайның донъяның сите бит беҙҙә. Шунан 41-нсе йылда 1 майға нигә эләккән? Парадҡа, представляешь? Ресторация. Шунан инде теге булыжның 1 майы ни бит инде? Нәмәкәй, Красный площадь. Унда йөрөү ҡыйын ти. Туфлиле булғас, теге зашушка ысҡынды да китте ти. Хәҙер туфлин тотоп китеп барам ти инде. Яланғас аяҡлап. Әйе, яланғас аяҡлап. Бүтәннәр ҡайларҙа ти. Посмотрите, посмотрите, какая красивая цыганская девочка тип әйтәләр ти. Ҡара. Бер косичкалы бит инде, или красивая девочка. Я не цыганка, я башкирка тип әйтәм ти. Шунан теге группалап баралар инде Красный площадьтан. Ҡарап китеп барып иҫем китте инде ти. Ҡарам ти, Сәлим бабай әйтә, инде матур ғына, мыйыҡлы ғына һелпәп тора ти ҡулын ти. Группаны артта тороп ҡалғанмын ти. Аппаҡ кейемле матур милиционер килде ти. Девушка, ты где должна стоять тип әйтә ти. Шунан подружкам күреп ҡалды да мине һөйрәп алды ти. Еще раз выйдешь из строя, 25 рублей штраф наложу тип әйтә ти. 25 һумлығын нәмә кигәнен дә белмәй инде. Шулай. Шулай. Юҡ, мин сөгөндөргә эшләмәнем бит. Акционға барҙыҡ, хәҙер сөгөндөр бушатырға. Кем мин икән, вай? Ай, Әсмә, ҡара, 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 ана поезд үтеп бара. Ҡара, әйҙә ҡарайыҡ ал, ти. Әллә мин әйтәм, мин поезд күргәнем бар ул, тинем, күргәйнем инде аңа хәҙер. Әйҙә әле күрәйек, ти. Тегеләй барып, теге тишектән ҡарап тороп, оҙатып ҡалды теге. Беҙҙең заманда ҡая бараһың? Эйе. Мин анда Свердловға барып ҡайтҡайным бит ул. Йәнә лә күргәнмен мин. Кино бит немой. Черно-белый? Аны әйләндерәләр ҡул белән. Ул әйләндергән кеше бесплатно керә. Генератор крутит инде. Генератор түгел, ҡул белән әйләндергәндәр. Шуңа генератор. Ҡул белән, ҡул белән. Шунан һуңнан теге оло атҡа арбаға салып йөрөттөләр, мотор белән ҡуя башланылар. Саттыҡ. Голдор, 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 голдор киләр шул иҫке клубта. Солярка белән эшләйем шикелле. Шунан бер ҡайҙалыр ашта булып, Хәҙер кино ҡарарға барҙыҡ. Мин иҫерек бит, ни барғанмын ул белмәйем. Иҫергән шул телә ҡая бара ине. Теге Ландыш тигән, ни килгән, басты. Кер юа торған. Миңә хәбәр һөйләйем икән. Бу кинола икән тип ҡарап ултыра ине. Ҡара ла, ҡара, Ландыш килгән тип күрһәтеп ултырҙыңмы һуң әле? Эйе. Мынандай посудала инеме ул Ландыш? Бына ниҙә ул? Бына шундай сауытта инде. Эйе, сауы бар. Бәй, кер юарға бит инде, бик ул ваҡытта бит инде сабын да юҡ. Кер сабыны ғына әле. Кер сабынына да интеп ултырҙыҡ, шулай иттереп. Ни һөйләйһең ул, тим, мин әйтәм, Ландыш килгән, Ландыш. Паста, паста тип атала инде. Эйе. Аны пастаны беләбеҙме? Ай, Ландыш килгән тип. Мин аңлата Бына сырын ҡатырған. Аңлата Ул алмай. кинола икән тип белә икән. Аңлата алмай башы ҡатты бит. Әкиәт. Беренсе магазиндар нисек асылып китте монда? Райполар, нәмәкәй, шилпалар. Тәүләй һуғыш ваҡытында бер келәттә генә ине. Бәләкәй генә. Бүлмә генә. Эйе. Бәләкәй генә бер. Ул Ни келәтте Хужа бабай ҡырҡ һигеҙенсе йылда янғас, аңа өй итеп бирҙеләр. Шунан бына Йәмилә еңгәләрҙең өйөн магазин иттеләр. Йәмилә? Өйҙә Ана, аха, аха. Ни, Аха, әле бар Бәләкәй генә торған ине. ерҙә. Алар ағай дегермәнсе ине, нимә ул, или берәй ергә күсеп киткәйнеләр микән, шунысы точно хәтеремдә юҡ. Шунда ниттеләр, магазин астылар. Анда ни Салаваттың инәсе, ни Әминә. Ҡыҙы Әминә әбейҙең. Хәмдиә апай эшләне магазинда. Шунысы хәтеремдә, Мин бынан да һуғыш магазин ваҡытында Сәғиҙә апай эшләне. Анан тағын кем эшләне икән ул Сәғиҙә апайҙан һуң? Мин кем эшләгәндә килгәйнем икән ул? Әллә Сәғиҙә апай. Тойфа әбей апайлар ҡасан унда? Тағы килдем. Тойфа әбейләр. Тойфа апай эшләне инде ул. Ой, эшләне. Ул уже яңы магазинда. Кем эшләне икән ул? Урмандағы магазинда эшләгәндер ул. Бәләкәй магазинда. Мына беҙҙең янда. Районда. Әй, Шәйәхмәт ағай эшләне мында. Әй, әй. Зәкирә эшләне дә, Зәкирә эшләгән ваҡытта нисәнсе йылдыр магазинына төштөләр. Шунан моны судить иттеләр. Ана теге Хайруллинан. Эйе. Минең белән бер йылға бергә уҡыны, утыҙ өсөнсө йылғы. Шунан һуң ҡайтманы ла ул. Үлгән, үлде тиләр бит инде Зәкирә. Минең белән бер йылға ине. Мин мына шундағы магазинын хәтерләйем. Шул Тайфа әбей булды, анау Шәйәхмәт бабай булған күк. Тәүләй Шәйәхмәт ағай анан Районның Тайфа апай эшләгән. ҡырында. Эйе, эйе булды шул. Бер бәләкәй. Ни ҡайта ине. Эйе, он, детский он, балалар оны. Эй, шуны алып аша ине. Быттап та тороу юҡ, ни тер ҙә юҡ. Бәләкәй генә пакетларҙа ҡайта ине ҙә, асыҡтыра бит инде дәрестә ята. Эйе, Шул әллә Зәкирәҙән һуң эшләне ул Шәйәхмәт ағай. Шул бабайны хәтерләйем инде. Эйе, бәләкәй генә магазин. Көскә һыйып тора инде үҙе прилавка. Берәй бер килсә тышта. Тыштан инде. Сыйрат тора торғайны. Әҙерле шул. Заман. Китте заманнар. Менә Шәйәхмәт ағай эшләне шул. Зәкирәҙән һуң эшләгәндер ул. Шул күпмелер әйберен урлап. Бәләкәй Шунан- төшмәгәндер инде. Ә? Ситтәгеләр төшкәндер инде килеп. Сит кешеләр. Ситтә. Муҡшыҙан килеп. Башлай. Эйе, магазинның шул ишеген ватыпмы инде ул, тәҙрәһен алыпмы кереп. Шул әллә күпме генә сумма булған Ул инде. виноват түгел дә бит инде. Ә? Ул виноват түгел бит инде Зәкирә. Түгел дә Яр бит, утырталар. шуны түләргә ҡушҡаннар ҙа теге әйберен, элек бит уҡыта ине закон. Шунан бу Ғәфәр ҡарт түләмәйсә, моны төрмәгә ултыртып, шул көйөнә ҡайтманы. Ғәфәр ҡарттың характеры йүнһеҙ ине бит ул. Төштөләр шул. Яна Флүрәсе иргә барып, бала табып, ҡайтып кертмәне бит. Кем бар? Яҙыла. Эй, анда. Яҙыла мине әле. Рәйсәне дә бит нитте. Ә? Рәйсә лә ҡайтып кергәне юҡ хәҙер. Рәйсә ҡайтҡан юҡ. Шунда килеп килә инде, килә. Салаватта ла тиләр ул. Бигерәк юҡлыҡларын үткәрҙек бит. Теге йырҙағы кеүек. Һин рәхәтлеккә түҙәһең бына, әй, аламалыҡҡа түҙәһең, рәхәтлеккә түҙеп ҡара тип йырлайлар бит әле, ниндәйҙер бер йыр бар бит. Нилеккә түҙәһең, Аламалыҡҡа өйрәнә бит әле. Фәҡирлеккә, нейлеккә баланы нигә? Нимә китгән йыр инде ошо. Хәҙерге заман йыры. Һин рәхәтлеккә түҙеп ҡарама. Фәҡирлеккә кеше фәҡирлеккә түҙә, байлыҡҡа түҙмәй. Түҙәсең. Рәхәтлеккә боҙолоп бөтәләр бит, түҙәлмәйенсә. Эсәргә белмәйләр. Эсәләр. Эсә башлайлар, гүләйт тә башлайлар, бисәләр әллә ни ҡайланып бөтә. Рәхәтлеккә түҙәлмәйләр. Шулай. Ҡыйынлыҡҡа кем дә түҙә, рәхәтлеккә түҙеп бара тип йырлай. Әйҙә ҡайтайыҡ. Мына элек дин яғына нисек ине Әсләмәй әбей? Әсмәй әбиләр. Не дин яғы, дин яғы. Ни бит инде, мәсет булмаған, ну, имамнар булғанмы һуң, муллалар? Булған, мында тау башында уҡыйлар ине. Ни, дин бик булманы инде ул. Йыһанша бабайлар ниләр хатырлар. Йәшереп кенә намаҙны уҡынылар. Ну, Ҡөрьән уҡыта торғайнылар һаман да. Ғәйет уҡыла торғайны. Ғәйет уҡыта торған, уҡый торғайнылар. Эйе, мына ошо Әхмир йәшәгән урынға килеп уҡынылар. Сирәмлек ине бит. Эйе, эйе, мин дә хәтерләйем, кәрштән килеп. Мына Сәрби еңгәләрҙең төп ҡайнысының ни булған пожары? Йорто. Йорто, элек, боронғо заман. Революцияға ишек алдында уҡыған булғандар элек. Шунан аны ситән белән уратып алғайнылар инде ул апаруғына, аласығы бар ине Әхмир алғанда. Әхмир белән. Хәҙер был кешенең заборына ишек алдына кереп булмай. Хәҙер шунда артҡа барып, тауға йыйылып, шулай уҡый торғайнылар. Кәрштән атаймар килә ине. Зариф 62 мәле ул? 62. Алтмышынсы йыл, алтмыш беренсе йылларҙы микән, Әхмир өй салды микән ул? Зинфира 6 айлыҡ ине инде. Анау иҫке өйөн бөтөрҙөләр. Зариф белән Зинфира икеһе бергә уҡынылар инде, ул 6 айға ҙурыраҡ. Йыһанша ҡартларҙың өйөнә барҙылар шикелле ул. Өй яғына. Бергә йәшәнеләр бит. Шунан мында өй бөтөрҙө. Ниҙәр, шунда ла уҡынылар ул нисектер. Зариф тыумағайны әле, бу өйҙө күтәргәндә мин өмәгә килдем. Барҙыҡ. Анда Янша ҡарт янында оҙаҡ торманы инде улар. Уҡыған Я шул өй эшләгәнсе торҙолар шикелле. Өй эшләгәнсе торҙолар. Тегендә. Теге шул өймәсендәме ул? Яншағай түрҙә ултыра бит. Өймәҫедер ул. Шулай шикелле. Тегеңә оло йәштә тип инде Әхмир бал бирмәне хәҙер. Бабай бит үпкәләне. Эйе, сикереп тороп-тороп өҙләнеп үпкәләр әйтә башланы бит ул. Эйе, нишләп миңә бирмәйһең тип. Теге кешенең ғайына әсәһе килгән тегенә. Әхмир инде бер төрлө итеп, эйе, ҡарт кеше тип аңа бирмәгән дә. Эйе. Эсәргә. Теге уҡый ҙа тигәс, ни ҙә Эйе, тигәс, эйе, үпкәләр. уҡый ҙа тигәс, Эйе, эйе. бирмәгән инде. Шунан енләнеп бу ҡарт Тороп килә малай ултырған еренән. Торҙолар, шунан сығып киттеме ул, или ултырҙымы? Ултырҙы, Ултырҙымы, бирҙе ни? бит. Эйе, анда бит өй күтәргәндә байтаҡ халыҡ. Эйе. Элек шулай коммуна кеүек өй төҙөшөү булғандыр инде, эйе. Бер-береһенә Йә, ярҙам шулай итеп. ине инде, шулай ине. Өмә, өмә, өмә бит инде, эйе. Күмәк итеп әйтәһең кешегә. Киләләр инде. Оло эш бит инде, килә торғайнылар. Бер-беребеҙгә, бер-беребеҙгә шулай итеп йөрөнөк Ҡайтып бит. аҡсаға эшләмәнеләр. Эйе, Башҡа аҡса эшләп юҡ бит ярҙам инде анда. итеп йөрөштөләр. Өмә бит инде. Өмәгә йөрөнөк. Хәҙер Мә мына әле кирпес күтәрелмәне. лапаҫын Әсмә еңгәнең. Ни? Өмә белән салдыҡ. Ни, өйөнө ҙә өмә белән була торған инде. Бөтөн нәрсә өмә. Нигеҙ салырға йөрөнөк беҙ заманында. Ниә? Кәбирҙең өйөнөң нигеҙен салдыҡ. Бүләкбикәнең өйөнөң нигеҙен салдыҡ. Мейес урыны тигеҙләнек, мейес сығарырға. Ташла күтәреп тигән ниләр. Эйе. Балсыҡ эшләр. Нигеҙ салдыҡ ирләр белән бергә. Өй нигеҙе. Элек бит дүрт почмаҡҡа дүрт ташты ҡуялар ҙа өй күтәрәләр. Шуның өсөн өйләребеҙ ергә сүгә, котлован ҡаҙып нитмәгәс. Шунан инде шул таш белән эшләй башланыҡ бит. Сез салап барасыз, балсыҡ әҙерләп торасыз, тегеләр сала тора. Ташын да салабыҙ, балсығын да китерәбеҙ. Ташын да салып барабыҙ нигеҙенә. Эйе. Ирләр ыңғайына. Балсығын да бас. Балсыҡны ат белән баҫтыра торғайнылар. Эйе, улай инде. Эйе. Ташы һеҙгә инде, ташып тороу. Эйе, ташы. Үҙебеҙ ташып, үҙебеҙ салайбыҙ инде. Шуна Мөнир кейәү, Әсмә, мин, Мәрйәм эс нигеҙ салдыҡ өйгә. Мына һиңә. Әйҙә, малай, ҡурҡаҙыр. Юҡ, юҡ. Ярар. Ҡара, кит, әйҙә. Ладно. Бей, моның бәләкәй малай өйҙә бит. Ҡараңғы бер үҙе. Ярар, был бик ныҡ әңгәмәле репортаж була инде был. Ер аҫтында бит инде. Өс йыл була бит. Бына мин таптырып. Таптырған өс йыл була. Ҡартайма хәтлем кемдәр завклуб булды анда? Яра алар һорап тормай инде. Анда күп булдылар. Аңа ҡәҙәр анау Ғәфәр ҡыҙы түгелме? Кем ул? Ғәфәрнең бер ҡыҙы. Ни Ни исемле һуң әле ул? Зәкирәме? Зәкирә эшләнеме ни ул? Эшләне бит ул аҙыраҡ. Ана шул. Мин уны да беләм. Ой, һай. Зәкирә эшләмәгәндер ул. Берсе эшләне инде ана шуларның берсе. Кемдәр эшләгәне хәтерҙә ҡалмаған миңә. Шунан онан Зәкирәҙән һуң кем булды икән ул? Тотабыз. Бисәләр янына керәһеңме? Менә әбиләр ҡартайғас һайын һайын бит менә йәшәүнең матурлығы нәмәкәйҙә тип уйлайһыҙ? Ярай, ярай. Әбиләр, йәшәү мәғәнә һәм йәшәү матурлығы нәмәкәй тип уйлайһыҙ? Миңә йәшәү белеү үҙен. Матур йәшәргә кәрәк. Татыу йәшәргә кәрәк. Менә матур йәшәгән кешенең йөҙенә сыға бит ул даже. Йөҙө лә матур була. Как бы Шунан әрләшеп, яҡты биреп тора. Талашып, суғышып торған әҙәмнең йөҙө лә икенсе. Шулай була инде. Ана теге миллионерларның, миллиардерларның йөҙенә ҡарайһың бит. Какой-то менә хоть әллә инде операцияларға йөрөһөннәр бит, Газраилский бит бит менә. Ә үҙенең простой халыҡның битләре прям ялҡап тора. Янып тора. Эй, простой. Шулай. Мин Минәр бабайның йырсыҡларын ҡарап һоҡлана торғайым. Нисек шул хәтле бер шәй икән ул, шулай матур ине. Ныҡ бер шәй генә итә уны. Йырсыҡлайны шул хәтле. Күбесе уны. Эсеүҙән түгел. Юҡ, юҡ. Йән ҡартайта Юҡ, бит юҡ. инде шул. Йәштән үк шулай ағайым. Генетический инде. Кешенең ниләре биттәге сырлары эсеүҙән генә килмәй инде. Бына аңлата белмәйем. Әллә ни. Генетический инде, генетический. Эйе. Ҡан менән элек родословный нисек килә, шулай бит инде. Шулай булған бит инде. Үҙе сөйләй Иң күп сыр кешенең маңғайҙа бит. Ана һинеке лә күп инде, шулай инде. Шулай тигән аны. Маңғайҙа Мин үҙемдекен күрмәйем. Маңғайлар һырланса да тип йырламағандар бит Шулай инде. тип йырлайлар. Ярар, әбиләр, шулай матур йәшәйек дальше, матур ҡартайыҡ, бәхетле ҡартлыҡта йәшәйек. Бөтәбеҙгә шулай. Анда икенсе комментатор йөрөй. Йә, күп һөйләнмә. Ярар. Ҙур рәхмәт һеҙгә.